Homme hommikul vaatame televisioonis taanlase pilguga otsa kuninganna Margareete teisele, kes tuleb nädalavahetusel Eestisse. Uurime, kes ta siis selline on. Ja saame teada, miks korraldavad väliseestlased suurt pidu Estot. Lisaks selgitame välja politsei ja pargis siin Telemaja lähedal selle suve kõige parema grillvorsti. See kõik algab 5 minutit enne kella 7, homme hommikul.